lé Allah Taala, peugah Muhammad nyan nyawöng nyan urusan lôn. Nyang tu'oh nyawöng lôn, dan nyang tu'oh masalah nyawöng hamba-hamba lôn nyang lôn piléh, keupada hamba nyan lôn bi ileumèe laduni. Peue teuma ileumèe laduni? Ileumèe nyang langsong neubri lé Allah keupada sidroe-droe hamba nyang teumbus pandangan di luwa pandangan ureuëng biasa. Lagèe ureuëng ka kacaf-kacaf. Nyang deuh neukalon, nyang han deuh takalon lé geutanyoe. Teutangieng tanyoe meunan sagai, tapi watèe geungieng lé gobnyan laén lom. Nyan na ileumèe nyan. Tapi 'oh watèe ka geujok, han jeuet peugah. Teuntang rahsia-rahsia Allah Taala, rahsia peue teuma rahsia Allah Taala, geuneuk bri sesuatu lé Allah, han jeuet peugah bak ureuëng laén. Pakon? Takot-takot meumasalah. Meunyoe hana jadeh geujok lé Allah, sulet gobnyan. 'Oh watèe jadeh geujok lé Allah, itudoh gobnyan macam-macam lé ureuëng, nyang ka jeuet diam. Nyan tateumanyong bak ureuëng, tajak tatanyong, tatanyong bak sidroe ureuëng, nyang gobnyan ureuëng além. 'Oh watèe tatanyong hana geujaweueb lagèe nyang maksud geutanyoe, nyan kon han jeuet. Hana jeuet jaweueb kadang. Han jeuet peugah. Na ureuëng, lagèe tadeungoe ceurita Abu Chik Meulasah Kumbang. Abu Chik Meulasah Kumbang, nèk Teungku Ahmad Dewi. Beliau, Allahummaghfir lahu warhamhu, dan meunan cit Abu Meulasah Kumbang, na ureuëng laén-laén lom. Neuteu'oh, neuteupeue sabab kiban cara meuninggai. Neujak teumanyong baru jih geupeugah ceurita. Neujak teumanyong bak Abu di Lhoksukon. Abu Lhoksukon, tabib. Ahli dalam pengobatan, ureuëng malém. Tanyong lé Abu Meulasah Kumbang, ceurita jameun. Hai nyak taci kalon siat, sabab tuha Abu Meulasah Kumbang. Taci kalon siat, ilôn pajan meuninggai lôn. Meunyoe teuka tapeugah lagèe meunan, ganggu rahi kah? Nyang keujak han jeuet jih. Teuma nyan karena ceurita ka masyhur untuk karamah. Awak peukheun ulama-ulama rayeuk nyang ka neupeukasyaf lé Allah, karena ka geupeugah, ka geutapeugah. Nyang kubé buet nyoe han tadeungoe. Neujaweueb lé Abu Lhoksukon. Meunurot lôn teupeue Abu, sang droeneuh meuninggai neuh karena sabab ikab lé asèe pungo. Pakri tateupeue, hai karena ka Abu tanyong. Beutôi gata. Berarti ka geuteupeue droe. Teuma hana geutujan sagai pajan. Sabab peurasaan geuh kana. Geuwoe inan, na seumeubeuet. Teungoh na seumeubeuet, masyru ureuëng geupeugah sidroe. Ureuëng keusurupan. Hana ithèe droe, iplueng awak masyru nyan, iplueng ateueh Abu, icok jaroe Abu, ikab. Soe tukang kab? Ureuëng. Teuma teungoh meujén. Nyang keujeuet geupeugah ureuëng masyru, geuh asèe pungo. Nah, itu teupeue. Ma iteunak, yah iteunak, lakoe iteunak. Ha, hana itu soe ureuëng. Lheueh nyan sakét, bacut, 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 dari sinan mulai. Ngon sabab nyan, neuwoe bak Allah. Nyan ceurita nyang neupeugah lé gurèe-gurèe awai-awai. Na ureuëng nyang teupeue.